Good morning, moi ase Moamla. Eta sabo Hornbill TV Roundup News. Nationalist Democratic Progressive Party pra aji H Chuba Chang ke 51 Noksen Assembly Seat karne by-election te contest kuribole ticket disha. Former Minister H Chuba Chang ke Monday te NDPP ticket dishe 51 Noksen Assembly te People's Democratic Alliance la consensus candidate kuri kena contest kuribole. Ticket dia la ceremony to NDPP office Chumukedima te thakishe aru event te Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Yangthungo Patton, NDPP President Chingwang Konyak, BJP President Temjen Imna Along aru alag party members khan present thakishe. Age te party pra janaishe ki panchta candidates pra ticket mangishe, kintu ultimately Chang ke award kuri dibole faisla kuri loishe. Chief Minister pra tai la khushi janai kena koishe, Chang to right candidate ase. We can give ticket to only one person. That's why the party had done their homework, calling all five of them to undertake that whoever gets ticket, all should give support. They had signed. I want to thank the party. I want to thank the five members who asked ticket and who gave their commitment. If they are not given also, they will support the candidate who is given ticket. So I think that is a very good beginning. And I met all the members, all the ticket seekers personally. And they have given their word that they will stand by the party. Even we have seen in today's paper, Congress, they had decided not to set up candidate. So maybe the party will take the initiative to request also NPF not to set up candidate so that it can become uncontested, which will bring unity in the constituency and also unity in the PDA and the state, and supporting the 15th October resolution and also discussed Naga issue in assembly, passed four resolutions. So, for the sake of Naga issue, if we approach, I think we can reason with them and unitedly all work towards the solution of Naga political issue. So this by-election should bring us victory, should bring us unity and strengthen our PDA alliance for now and for future. So, thank you and God bless. Ceremony la piche te NDPP pra tweet kuri kena janai dishe aru manu khan ke tahan la candidate ke support dibi koi kena mangishe. Ekta alag tweet te tahan pra Nagaland la BJP ke bi support dia nimite thanks kurishe. Jakali Congress Party pra tahan CM Chang pra vacant chari dia te contest nakuribole janai dishe aru NPF la party pra Hornbill TV ke Monday morning te janaishe ki tahan itya bi faisla loa nai, kintu sham te clear hoi jabo koishe. 51 Noksen seat Tuensang district la under te ahia aru former Minister for Environment, Forest and Climate Change aru Law and Justice CM Chang muri kena vacant chari dia nimite by-election thakibole ase. Election Commission of India pra notification dia te 51 Noksen seat nimite April 17, 2021 te election thakibo aru May 2 te result ulaibo koishe. Dimapur te Hindu communities khan Festival of Colors Holi celebrate kurishe alag alag jaga te. Holi festival toh ekta dangor aru important festival ase kuishe Hindu communities nimite. Sob dunia te aji Festivals of Colors, Holi celebrate kuria nishina Dimapur te bi celebrate kurishe. Holi tu ekjun ekjun ke morom kuri kena khushi pa thakibo laga festival ase koishe. Bishi bhag communities khan Marwari party jaga Dimapur te jama kuri kena celebrate kuri ase, ekjun ekjun ke colors aro mithai khan di kena. Aji Dimapur te Holi celebrate kuria homoi bishi non-local business establishment khan dukan bon kuri kena Holi khilia dikhi paishe. Ja sal pandemic nimite festivals khan bhal para celebrate kuribole para nai, kintu itu sal tu bishi bhag manu khan olai kena celebrate kuri ase kishim kishim jaga te. First of all, happy Holi sob manu ke. To aji sob dunia te moikhan Holi celebrate kura nisna bishi khushi ase. Apni khan ke dikhi na ina ekjun ekjun family aro friends khan ke loina celebrate kura tu. To ja sal moikhan lockdown hui na inika openly bi celebrate kuribo para nai. Hoile bi aji this year to moikhan sob manu situation olop bhal hua karne sob ulai na celebrate kuri ase. To itu la opor te aji itu sal celebrate kura tu kinika lagi ase aro itu apni khan la Holi laga olop moikhan ke bi koi dibe. Itu to bishi bhal lagi ase. This year Holi we celebrate. Last year due to lockdown we can't celebrate Holi. और अब की यार तो होली बहुत मजा आ रहा है. We all enjoy. You see the crowd situation here. It's open now, all open. Yeah. So, we are enjoying Holi. Okay, so last year pra bi aji la this year experience tu kinika ase Holi? Besi bhal ase. Last year to koribole para nai. Itu sal to besi bhal ase. Acha. To moikhan itu Holi laga opor te apni khan aji ki ki kuri ase? We are celebrating Holi in the way of brotherness and it's a festival of colors. So everyone should be happy and celebrate the festivals in their right spirit and fulfillness, so that everyone in the world and the human beings are happy enough to celebrate each and every festival of theirs. And we are all happy. Beside COVID, we are still celebrating it with proper guidelines and with full precautions and all. We wish everyone a very happy Holi. Thank you. Happy Holi hai. Okay, okay. To aji ani special arrangement nohoile bi eku program, special program ase? Ha, aji program ase enika ami khan Holi sob mili kene khelibo aru pisote sob khan logote khana bi khabo, refreshment koribo, phurti koribo, enika ase. Okay, okay, thank you. To moikhan dikhia nisna yate Morke Pati te, Dimapur te itu sob manu community alag alag jaga pra ahina taikhan celebrate kuri ase. Aro moikhan dikhia pa nisna bacha khan bi dangor sob ahina itu neighbors tu sob manu celebrate kuri ase. To sob manu ke happy Holi, stay happy, stay safe. Moi Adonai Hare with camera person Aaron for Hornbill TV, Dimapur. Saturday rati te Darjeeling District Trinamool Congress Yuva Morcha laga President Kuntal Roy laga gari ke bia pra damage kurishe. Etu toh Bharatiya Janata Party pra ase koi kena kuishe. District la Trinamool Congress Yuva Morcha President Kuntal Roy la gari te ja kali rati te bia pra damage kuri dishe aro itu la blame tu Bharatiya Janata Party laga opor te dhalishe. Roy pra koishe poll te related bishi important papers khan bi missing ase aro itu tu BJP laga manu khan pra hi ase. Itu te BJP pra koishe inika laga culture tu believe nakore tai khan tu aro itu tu internal fights la result ase koi kena Darjeeling la BJP district la General Secretary Raju Saha pra koishe. West Bengal laga assembly election te first phase tu shanti pra khotom hua piche te South 24 Parganas district te police pra 56 bombs nishina recover kurishe. 24 Parganas district te Narendrapur la police pra raid mara te 56 bomb nishina recover kurishe. State Assembly laga first phase tu shanti pra khotom hua piche te secret information paishe, itu te police khan pra raid marishe. Narendrapur police station la team pra bamboo fence style shed room te ekta search marishe aro raid conduct kuria te 56 bomb nishina recover kurishe. Itu manufacturing racket la involvement te aro illegal bomb use karne kuria pra Tarun aro ekta manu laga against te register kurishe case. This bomb disposal squad para 56 bomb sob tu dispose kurishe aro itu case la investigate tu start kuri lishe. Container ship Ever Given kuntu ja ek hafta karne Suez Canal te phasi kena thakishe. Etu aji shoreline pra kono rokom 80% do free hoishe koishe. Container ship Ever Given laga malik pra koishe ki ship tu 80% tu turn hoishe, hoile bi pura tu olabole para nai koishe. Ever Given laga container ship tu charta football field pra bi lamba ase. Etu ship tu ja Tuesday ekta sandstorm ahi kena Suez Canal te diagonally phasi jaishe aro etu pra world supply chains ke strangle kuri kena rakhishe aro global economy te bi billions nishina cost kurishe. Shipping data company Lloyd laga list pra koishe ki etu ship laga tail back tu Suez Canal laga duita ends te 424 pungjishe, Mediterranean aro Red Sea te. Ruling Conservative Party te rape scandals ula te duita Australian ministers ke cabinet post pra demote kurishe. Linda Reynolds ke Defence Minister pra remove kurishe aru Christian Porter ke Attorney General laga post pra. Etu steps to Prime Minister Scott Morrison pra public pressure pra luishe. Australia la Prime Minister pra public pressure te duita cabinet minister ke demote kurishe. Kile mane ruling party rape scandal to ula pra. Duita minister to Linda Reynolds ase, kun ke Defence Minister la post pra remove kurishe, aru ekta to Christian Porter ke Attorney General la post pra demote kuri dishe. Porter kun sorkar la legal office aru former state prosecutor thakishe, tai ke 16 years old student te rape kuria la accuse kurishe. Hoile bi etu la allegation to deny kurishe. Aru etu manu to last June te suicide kurina murishe. Aru Reynolds to Parliament office te staff maiki ke rape kuria case la investigate ke mislead kuria pra accuse kurishe aru etu maiki te lying cow kuina kuishe. Duita minister bi ek hafta karne leave de thakishe. Enika hoina office te return ahibo homoi te public khan pra bishi pressure dia pra tai jun ke demote kuri dishe. Australia la street sob te thousand maiki khan gender equality aru sexual violence te protest kurishe. Duita minister bi sorkar la kam kuribo. Reynolds pra coveted portfolios kuntu komti handle kuri etu la service to sabo. Aru Porter pra industry, science and technology te thakibo. Jammu and Kashmir te Kashmiri youths khan terrorist join kuria 25% komti hoishe kuishe etu sa ja sal logote compare kuria. Central Security Establishment laga source logote janishe ki Jammu and Kashmir te etu sal ja sal logote compare kurishe koile youths khan terrorist join kuria komti hoishe kuishe. Ja sal 167 youths terrorist join kurishe hoile bi etu sal etia tak 20 jun hi join kurishe kuishe. 2020 te terrorist khan para jamala kuria 58 incidents thakishe hoile bi etu sal 43 incidents record kuri kena ase. Etu sal ekta civilian murishe hoile bi ja sal choi jun muri ja report kurishe. At least nota local youths harai ja khan wapas ghor te ahi jaishe kuishe etu sal. Tai khan terrorist outfit join kuribole ja sal koi kena bhabi ase kuishe. 20 J&K youths kun ke terror outfits para 2021 te recruit kurishe, tai khan laga majo te aat jun nishina encounter te morai dishe, nohoile bi arrest kuri lishe. Etia kun terror outfits khan te join kuribole jaishe, etu khan ke mainstream te ahibole mati ase aro tai khan laga identity nakobole bi koi ase. J&K laga DGP para koishe law enforcement agencies para measures khan bishi loa karne youths khan radicalize hoa komti hoa ase koishe 2018 logote compare kurishe koile. UN Human Rights Panel para concerns express kurishe Pakistan te freedom of expression laga opor te alarming pattern of restrictions pa nimite. Human Rights Panel para concern express kurishe Pakistan te freedom of expression laga opor te alarming pattern of restrictions pa nimite. Dawn hisab, UN panel para Pakistan government ke inform kurishe ki tai khan information receive kurishe regarding a series of alleged meritless charges against kunba journalist aro human rights laga opor. Government ke documents phota la te include thakishe, cases khan dismissed kuri dia laga aro journalist kun khan ke question nohoile bi threaten dishe, hoile bi prosecute kuria nai. Last year, International Federation of Journalists, IFJ, White Paper on Global Journalism te panchta countries list out kurishe. Kute Pakistan bi include ase. Most dangerous countries for practice of journalism in the world te. Human Rights Commission of Pakistan, HRCP pra condemn kurishe Tehreek-e-Insaf government laga action opor demand kurina ki state khan enika laga actions khan refrain kuribo lage aro Federal Investigation Agency, FIA, political dissent curb kuria laga use stop kuribo lage. PECA regulations laga bitor te FIA para 49 journalist aro social media activist khan laga against case register kuria laga khobor opor HRCP laga alarm huina ase kuina HRCP para kuishe last year September te. 180 countries Reporters Without Borders laga bitor te Pakistan 145th te rank kurina ase. 2020 World Press Freedom Index release te 2019 laga hisab te tinta rank niche. Center pra Sunday din te door to door vaccination diwole laga BMC laga proposal to bon kuri dishe. Suresh Kakani, Additional Municipal Commissioner BMC pra Mumbai Mirror ke kotha koa time te koishe, center pra etu plan to approve kurishe koile 1.5 lakhs manu nishina pra benefit kuribo. Center pra Sunday din te door to door vaccination diwole laga BMC laga proposal to bon kuri dishe. Suresh Kakani, Additional Municipal Commissioner BMC pra Mumbai Mirror ke kotha koa time te koishe, center pra etu plan to approve kurishe koile 1.5 lakhs manu nishina pra benefit kuribo. Aro tate to all citizen khan bishi ahe. Kun khan to suku bhal pra nidikhina khan bishi pra hoile bi naparia khan nohoile bi ghor pra olabole naparia khan ase. Hoile bi etu eke homoi te Union Health Minister pra bi plan kurishe vaccination to micro level te loi jabole aro manu khan dur te thakia khan ke 2 kilometer laga opor te travel nokuri kena vaccination kuribole. Bishi manu to hospital te jabole mon nai vaccination lobole, tai khan virus lagi jabo bhui pra. Etu karne ami khan micro level te vaccination dibole plan kuri ase koishe ekta senior official Ministry of Health pra koishe. Tai pra aro bi koishe door to door vaccination to bhal pra najabo kile mane vaccine lua la manu khan to observation te rakhibo lagibo. Eku reaction hoi na nohoi aro civic bodies khan pra ghor te vaccine dia shuru hoishe koile to etu to bishi time loi lobo aro vaccination laga process to aro bi bishi slow kuri dibo koishe. Manipur Chief Minister pra kali center ke Shirui Peak chuli thakia te madad dibi koi kena mangia te Indian Air Force pra ju te bujabole nimite tayari kuri ase koi kena Ministry of Defence pra janaishe. PRO Shillong Ministry of Defence para tweet kuri kena janai dise ki Indian Air Force para Manipur Ukhrul district te thakia Shirui Peak te jui juli thakia ke bujabole madad dibole ase. Tai khan duita Mi-17 V5 helicopter chulabole tayar kuri ase aro itu khan logote bamboo bucket bi dhali kene chulabole ase. Itu step loa tu Manipur laga Chief Minister N Biren Singh para madad mangi kene tweet kura piche te ahi ase. Apni khan ke yad dilai dibo ki Shirui Peak tu Manipur te thakia Ukhrul district la sobse ucha peak ase aro tate alag alag kisim laga phul aro janwar khan bi pai. Itu khan laga majote state laga phul Shirui lily kun laga scientific name tu Lilium mackliniae ase, itu bi tate pai. Icha tak kini kene aro icha tak kinika aro ki nimite peak te jui ulaise itu laga khobor tu eku pa nai. Kintu last time Chief Minister para tai laga tweet te likhi kene kile manu khan bishi selfish aro destructive ase koi kene thakise. Moina kunba age te Manipur aro Nagaland border te Dzukou Valley bi bishi julise. Tate Indian Air Force aro National Disaster Response Force para madad dise. Mozambique laga Palma town te jihadist khan pra ekta thik se tayari kuri kena attack kuria te manu bishi muri jaise koi kena sorkar pra janaise. Attack hua laga 4 din piche te Mozambique sorkar pra Sunday din te janaise ki Wednesday te militants bishi Palma koi kena town ekta te attack kurise. Etu town te manu 75,000 nishina thakia aro France Total para ekta multi-billion dollar gas project banai kena ase. Human Rights Watch pra koise militants pra civilians khan ke indiscriminately guli marishe tai khan laga ghor aro rasta te. Etu laga next 3 din te sorkar laga security forces pra manu khan ke bachabole koshish pura di ase koise. Kunuba manu ke gas plant ekta Afungi Peninsula te thakia ekta ke rakhi dishe aro boat pra Pemba te kunuba evacuees khan ke loi jaishe. Source khan laga hisab te manu 1400 nishina manu boat te thakishe. Violence te phasi ja khan laga mojo te foreigners khan bi thakishe koishe. Kintu sorkar pra kiman jun foreign nationals thakishe etu koa nai. Mozambique te October 2017 pra extremist fighters khan bosti aro towns khan te raid bishi mari ase aro itya tak 7 lakhs nishina manu nijor ke bachabole polabo lagi jaishe. 2017 te launch kuria laga age pra hi gusha thakia jawan manu khan ke ekata kuri kena thakishe aro itya do tai khan pra at least 2600 manu laga jan luishe koishe US based data collection agency Armed Conflict Location and Event Data pra. All India Boxing Federation pra Youth World Championship laga squad announce kurishe aro AIBA Youth Men's and Women's World Boxing Championship Poland te April 10 pra 24 tak khilibo. Saturday te Boxing Federation of India pra Kielce, Poland te April 10 to 24 te 2021 AIBA Youth Men's and Women's World Boxing Championship karne 20 member Indian contingent announce kurishe. Women team te Adriatic Pearl Tournament 2019 Asian Youth Champion Naorem Baby Rojisana Chanu 51 kg, Vinka 60 kg, Sanamacha Chanu 75 kg, Alfiya Pathan 81 kg, aro three-time Khelo India gold medalist Arundhati Chaudhary 69 kg. Montenegro te participate kuria laga panchta pugilist Gitika 48 kg, Arshi Khanam 54 kg, Poonam 57 kg, Nisha 64 kg and Khushi 81 kg participate kuribo. Aro men's team te Asian Youth Championship silver medalist Ankit Narwal 64 kg, Asian Junior Champion Chongtham Bishwamitra khilibo aro boxers who made the cut for the World Championships are Vikas 52 kg, Sachin 56 kg, Akash Gorkha 60 kg, Sumit 69 kg, Manish 75 kg, Vinit 81 kg, Vishal Gupta 91 kg, Jugnu 91 kg te compete kuribo. Team member khan Wladyslaw, Poland te 10 day advance preparatory camp karne March 31 te jabo. Etu thakishe roundup news, sai thakibo Hornbill TV.